Уборачная ў асобах адразу некалькі камбайнераў: Уладзімир Дземчанка з Газавік Сіпакова, Святаслаў Панталёў і Арцём Брыкін з Вялікіх Славень пераадолелі тысячную мяжу па намалоце збожжа ў нашым раёне. А вадзіцель Аляксандр Васількевіч з Вялікіх Славень пераадолеў двухтысячную мяжу на перавозцы збожжа ўраджаю 2024 года. Першым прымаў віншаванні Уладзімир Дземчанка, трактарыст-машыніст сельскагаспадарчай вытворчасці Газавік Сіпакова. Павіншаваць перадавіка прыехаў асабіста кіраўнік раёна Андрэй Камко. Газовик Сипакова. Это лидирующее предприятие. И, конечно же, ожидаемо, что тысячник появился здесь. Это очень приятно. Хочу, Владимир Викторович, поблагодарить вас от себя лично, от райисполкома, за вашу работу, за этот нелегкий труд с утра и до темна. Пожелать вам крепчайшего здоровья, вам, вашим родным и близким, успехов в дальнейшей работе. Я уверен, что эта тысяча не последняя. И я думаю, вы и останетесь на лидирующих позициях в этом году и завершите уборку зерновых лидером в этом году. Поэтому всего вам хорошего. Еще раз спасибо вам за вашу работу. Для камбайнера тысячніка такія віншаванні сталі прыемнай нечаканасцю. Очень приятно, что намолотил первую тысячу в районе. Руководство района приехало. Конечно, тоже приятно, что уделили внимание. В сельском хозяйстве работаю больше 15 лет. Вот, 4 года как у Сипакова работаю. С каждым годом, я думаю, все лучше и лучше урожай. Намолоты больше. Ну, погода в этом году способствует. Да, хорошо. Дождей нету. Убираем, темпы вроде неплохие. Віншаванні, каштоўныя падарункі ад старшыні райвыканкама, кіраўніка гаспадаркі і старшыні прафкама за дасягнутыя высокія вынікі прымалі працаўнікі закрытага акцыянернага таварыства «Вялікія Славені», камбайнеры Святаслаў Панталёў і Арцём Брыкін, а таксама вадзіцель Аляксандр Васількевіч. Планируем получить вал зерна не менее 8 тысяч, что будет плюс к 2000 прошлому году. Урожайность в этом году выше прошлогоднего. К уборке 1915 гектара. Убирать работает 8 экипажей зерноуборочных комбайнов, два зерносушильных комплекса, поэтому урожай будет убран. То есть мы результатом довольны. Механизаторы, комбайнеры, водители имеются. Пожарная безопасность тоже соблюдается, техника безопасности. Все для уборки, для работы есть. На сегодняшний день у нас практически 50% уже убрано зерновых культур. Готовим поля под озимый рапс, посев озимого рапса. Внесена на сегодняшний день, внесены глифосаты, минеральные удобрения калийные, внесена органика, запахана. Продолжаем проводить вспашку согласно графика. Нам до первого числа 450 гектар запахать. На сегодня запахано где-то 120 гектаров. Ну, продолжаем, в сроки мы уложимся. Уборачная кампанія на Шклоўшчыне ідзе поўным ходам. Як адзначыў першы намеснік старшыні, начальнік управлення па сельскай гаспадарцы і харчаванню райвыканкама Аляксандр Кісялёў, цяперашнія дасягненні цешаць аграрыяў. Порядка 800 гектар зерновых культур в среднем в день убираем, плюс гектар 200 рапса. У нас еще рапс добираем озимый. Осталось это фермерское хозяйство «Диана» и «Александрия». Поэтому добираем рапсы. Работа поставлена планомерно, люди мотивированы сегодня. Лучших людей ежедневно поздравляем, которые достигают у нас сегодня определенных результатов. Уже в районе есть и водители-двухтысячники, которые перевезли зерно. Также то, что касается людей, работа поставлена, контроль управлением по сельскому хозяйству и продовольствию проводится, работа идет планомерно.